bonjour, koman i lé zordi ? Bonjour, lé la, ou mèm ? Bin, lé la, zordi in nouvèl émisyon, in, ou la vi, lané la fine bien komansé. Bin la, sé out dézièm, troizièm foi ke ou fé in ti zafèr pou nou. Oui. Donk, la ou sa fé zordi la, mi voi néna in zoli morso pork. Pork la. Bin la, sé koi ou sa fé pou nou la zordi ? Pork pomdetèr. Pomdetèr, pork pomdetèr. Oui. Donk, la ou sa fé ali koman la ? La, mi sa fé fri, la, mi sa koup ali, apré mi sa fé frit ali. Dakor, dakor. É la, mi voi isi, ou néna le pomdetèr isi la. Oui. Ah, bin, lé bien. Donk la, le pomdetèr, i atann le tour. Voilà. É donk la, ou komans koupé la, alor ? La, mi sa koupé, oui. Dakor. É la, ou koup ali koman ? An karé, ti karé. An ti karé ? Oui. Dakor, dakor. É la, zordi, na poin zinvité la ? Non, zordi, na poin. Na poin. Ah, lé bon. Bin, yèr nou la vi lékip Manzé Kréol. Oui. Ah bin, néna Takari i ariv la. Ah oui, lé pré la. Ziska févrié. Ah oui. Ziska févrié, la, nou lé kalé, kalé, é bin, nou va voir tousa, in. Ba oui, nou va voir. Bin, donk la, ou koup le rouèl pork la. Voilà. Sa, sé la viann fré, in. É ou la parti rod sa yèr. Oui, bin, sharkitri. Voilà, égzaktoman. Sé pou lémisyon. La, ou koup ali, apré ou mèt ali dan le marmit laba. Nou voi le marmit, bin, sa, sé in nouvo marmit, sèl-la. Oui, nouvèl marmit. In, la, bin, nouvo pou sèt ané. Voilà. Ah, bin, lé bien. I fé parti de lékip, li, la, astèr. Voilà. Ah, bin, la, na pi ropo pou li, la. Ba oui. Na pi ropo ditou pou li. É la, koman, bin, ou mèm, sinon sa, ou lé bien, ou la bien pasé fèt fin d'ané ? Oui, la bien pasé. Ah, lé bon, lé bon, lé bon. Donk, ou lé pré pou la ropriz ? Ba oui, nou lé pré. Ah, bin, lé bon, alor. Lé bon. Alor, bin la, mi voi ou koup ali la. Ou koup ali an ti bout mèm la, alor, ti karé. Oui. É apré, ou mèt ali a bouyir oubien ? Ah si, fo touzour fé bouyir. Fo touzour ? Ba oui. Dakor. Ok, ok. Ah bin, lé bon, tout bann zaboné i rogard anou, in ti bonzour azot, in. Ba oui, bonzour azot. É mèrsi azot d'avoir abone azot sur Réunion 974 Musique. Voilà. Manzé Kréol spésial résho. Ba oui. É mèrsi azot é bon vizionaz azot osi. Donk zordi sé pork pomdetèr. Voilà, oui. Sé sa, in ? Oui. Voilà, pork pomdetèr. Ah, lé bon. É la viann lé tann, in ? Oui, lé tann. Ouais, lé tann, lé bien tann, i voi ali la. Alor la, mi, touzour la dékoup. Oui, touzour. La parti vit kanmèm. Mi voi la, ou koup ali an karé. Oui. Apré, ou mèt ali dé ti barkèt a koté laba, alor. Voilà. Dakor, dakor. É ou, sé promié foi ou fé pork pomdetèr ? Non, ma fine fé. Fine fé ? Plizièr foi, oui. Dakor. É ou i èm bien le pork pomdetèr, alor ? Oui, bin, dakor. Oui. Ah. É apré, na plizièr fason osi fé ali, in ? Ah oui, plizièr fason. Imazine aou in pork gro piman, par égzanp. Voilà. Sa osi, lé bon, in ? Pork ti poi. Ouais, ti poi karot. Ti poi karot. Oui, sa osi, ouais. Ti poi karot, soja. Pork soja, oui. Ah, na plizièr. Na bonpé de shoz. Bin, na plizièr, oui. Oui. Apré, fo voir sak la pèrsone i èm osi apré. Bin, sé sa. Non, mé sé in zoli viann, in ? Ah oui. Ouais, pa bonpé de gra. Ouais, sé sa, lé bien. Lé bien, lé bien, lé zoli, lé zoli. Mé bon, bin, mi voi ou koup touzour, bin, oui, ma ropas oir aou. Dakor, ok. Apré, pou la suit, na voir, proshèn étap, alor. Voilà. Alé. Alé. Ou la fini ariv le pork dan le marmit, alor ? Oui, fini. fini. Sa fé bouyir ali. Donk la, sa fé bouyir la. Voilà. Dakor, dakor. Ah ben, bon, an plis, sé in marmit nèv. Ah oui. Donk la, zordi, sé son promié anploi la. Bah oui. Ah ben oui, lé bon, nou batiz ali isi, konm di mèm. Ah ben, trankil. Donk la, ou mèt, ou razout dolo dedan la. Oui. É apré la, apré sa, kan sa lé o fé, antrinn bouyi la, sé kosa sa fé apré ? Sa plis lé pomdetèr. Oui. Apré lé zoignon, lay. Ah, lé bon. Lé bon, lé bon, lé bon. Donk, ou mèt ali o fé. Ouais, ou mèt ali la. Fo ranfors in ti pé le fé dsou la, la nou voi ali. Ah, ben la, li va partir. Li va partir. Donk la, astèr ou okip fé lay. Lay astèr. Non, lé pomdetèr. Ah, donk le pomdetèr. Ah ben la, nou voi pomdetèr té la, trankil la. Oui. Ok, ok. Donk sé in pork pomdetèr zordi dan lémision Manzé Kréol. Voilà. Dakor. Lé bon. Donk la, fine ariv avèk le pomdetèr. Oui. Sa va vit, hein ? Oui. É ali, apré, ou koup ali an... An karé. Koup ali an karé dedan ? Oui, koup ali an karé. Dakor, dakor. É ou mèt ali apré, a la fin, oui. A la fin ? Kan ou la fine bien rousi, ou fine mèt lay, lé zoignon, le tin. Ouais. Apré, ou mèt ali dedan. Dakor, dakor. Koman li kui avèk le por. Dakor. Ah ben, sa bien manzé la, zordi la, alor. Oui. Ah. Ah, bon, sa. Lé bone pomdetèr, lé zoli, sa, man. Oui, zoli. Sa, yèr osi, ou la parti rod sa bazar ? Ben, yèr mèm. Dakor. Ah ben apré, ou koné, vo mié nou fé avèk dé trik lokal, tout le bone zafèr, hein. Bah oui, hein, vo mié, oui. Vo mié. Oui, néna défoi, kan néna in ti pépin, in pé partou, li fé, mé oui, nou oblizé pran konm nou gingn, mé si nou gingn lokazion, nou fé ali afèr, hein. Donk la, ou plis bone pomdetèr, é amoin, mi rovien oir aou apré, alor. Dakor. Lé bon ? Lé bon. Alé. Alé. Alor, touzour la mèm ? Touzour, oui. Ah, ben oui, ben, i fo pa ou sava, hein, parske pankor fini. Ben oui. Donk, la, ou ariv avèk le pomdetèr, astèr. Voilà. Pomdetèr, fine lavé, lé prop, tout. Oui. Donk la, astèr ou koup ali, alor ? Ben, koup ali. Donk la, ou koup ali pou mèt ali dedan tout de suit, la ? Ouais, talèr, a la fin. Talèr, a la fin ? Oui. Dakor, dakor. Ou va kui avèk lé pomdetèr. Ouais, dakor. Avèk le por. Dakor. Ah, ben, lé bon. É la, ou koup ali an ti karé. An ti karé. Oui. Dakor. In ti pé gro. Oui, oui, oui. Ou mèt ali konmsa la. Voilà. É apré, ben, ou mèm, ou la vi le pilon, gro piman, ou la fé la dernièr foi. Oui. Ou la vi, i tourn, oui, i tourn bien la. Ah oui, i tourn. Sur la chaîne. Oui. Sa va, sa va. Ah oui. Donk, osi, ou fé parti de lékip Manzé Kréol, hein ? Oui, mi fé parti. Ben, de tout fason, tout sak i pas la, ben, nou va oir, hein. Ben oui. Tout sa, sé lékip mèm, hein. Sé lékip, ouais. Oui, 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 oui. É la, konm mi di aou, ou koné, néna plin kari a vnir, hein. Ah oui. Néna plin kari a vnir. Donk, lé bon aboné, mèm tout le moun i rogard, zot va voir, hein. Ah oui, zot va voir, oui, sèt ané, oui, ben, avèk dé shanjman osi ke nou nora. Osi, dé ti shanjman. Donk la, ou mèt ali dan le barkèt. Oui. Ali, apré, ou mèt ali an atant, hein. Voilà. An atant. La, mi voi i rès aou in pomdetèr isi, lézot fine koupé. Voilà. Donk la, nou néna in ti pork pomdetèr zordi. Oui. Au menu, hein. Au menu, oui. Ouais, avèk le ri, sa. Avèk de ri, oui. Ah, bin, bon, de tout fason, banna va voir le pla a la fin. Oui. Nou mèt touzour, konm mi di, hein, nou mèt touzour kan nou an préparasion konm la. Mé apré osi, mi mèt osi kan lé dan le pla osi, oui, konmsa lé jan i voi koi i resanm, oui, koi i donn a la fin. Bin oui, bien sûr. Bin, donk, voilà. É donk apré sa, kosa sa fé la ? Lay, zoignon. Lay, zoignon. Dakor, dakor. Ah, bin, lé bon. Bin, apré, sa va vit, alor. Ah oui, in instan, oui. Sa va vit, hein ? Ok. Bin, lé bon, bin, mi artrouv aou dan in instan, alor, pou lé zépis, sé bon ? Dakor. Oui, ok. Ah, bon, alé. Alé. Alor, la, la fine tir lo dan le marmit, alor ? Oui, fini. Fini. La, mi voi la, Esther, i antann, i komans i shant. Oui. Mé la, na poin luil, rien, hein ? Non, pou linstan, la pa bezoin. Non, non, pou linstan, rien. La, o débi solman, la. Oui, donk, mi mèt in pé de poiv. Dakor. La, sé le pork pomdetèr zordi. Voilà. Donk la, ou komans par mèt in pé de poiv avan, la. Voilà, in ti pé de poiv. Bon. Dakor, dakor. É donk la, mi voi isi, lé zépis la fini. La fini, oui. La, mi voi ali ladan, la. Ouais. La fine mixé. Oui. Ah bin la, Esther, ou na pi le ti mixèr téral dési, la ? Non, la pi. Ah, la kasé. Ouais. Ah bin, sèl-la lé méyèr, hein. Ah oui, la gingn la. Ah bin, lé bon, lé bon, lé bon. Kado de Noël. Ah bin, ti kado de Noël, hein. Ouais. Ah bin, super, super. Donk la, ou fé koi, la, Esther ? La, mi sa fé rousi ali. La, ou fé rousi le viann laba ? Ouais. Dakor, la, ou mèt le bann zépis tout dedan, la, alor ? Apré, oui. Dakor. La, bann zépis lé la, bann zami aboné sur Réunion 974 Musique, sa ti rogard la, sa ti voi, hein, gard la. Le pork la, le pork lé pré dan le marmit, le pork lé pré pou shanté. La, ou la fine mèt in pé de poiv, la. Oui. É la, ou sa razout, apré, oui. Apré, ou razout luil. Oui, apré. Apré. Dakor. Apré, pétèt pa, hein, défoi, na pa bezoin, défoi. Défoi, pa bezoin. Non. La, mi voi, ou néna le pomdetèr osi, lé an atant. Voilà. Le bann zépis osi a koté ou. Oui. É la, nou, ti voi, hein, si ti vé rofé in ti pork pomdetèr, mé si ti pé fé la manièr la, si ti vé. Donk la. Donk la, ou fé rouzi ali la, alor ? Oui. Fé rouzi. Mèt in ti pé d'luil kan mèm. In ti pé d'luil. Oui. Dakor. Pa bonpé. Ouais, sa, oui. Pou li gingn la parol, pou li shanté. Voilà. Lé bon, lé bon, lé bon, lé bon. Ah, i komans i shant bien, hein. Ah oui. Shant bien, li. Donk la, ou fé rouzi ali, alor ? Oui, la, oui. Dakor. Bin, lé bon, bin, apré, talèr, dan in instan, nou pas oir, oh. Dakor. Kan fine bien shanzé. Oui. Lé bon ? Lé bon. Sa mèt ali. Ouais, nou mèt bann zépis. Ouais. Ouais, bin, la shanzé, la, la bien rouzi, sa. Oui. Super. Mé la, bann zépis la, sé koi nou néna in ti pé dedan la ? Lé zoignon, lay é lo tin. Lé zoignon, lay, lo tin. Oui, sèl. Lo tin. Dakor. É la, ou la mèt lo tin osi, ou di amoin, in ? Oui, lo tin. Donn in pé lo gou. Oui. In pé tout avèk. Voilà. É apré, kan sa lé fini, ou razout dolo apré ? Apré, oui. É lo pomdetèr, ou mèt kan ? La, mi sa mèt dan in instan. Ah, sa mèt alor. Oui, fo ke li kui avèk lo por. La, mi lès rousi in pé lo... Lès ali rousi, oui, rousi in pé lo bann légim, oui, zépis. Lay, voilà. Lay, lé zoignon. Ouais. La, mé voilà, nou néna lo pomdetèr, touzour an atant, in. Li lé pré, in. Touzour, oui. Oui, na lontan lé parèy, in. Lo pomdetèr, sa va vit, donk sa va vit. Sé sa. Sé sa, sé sa. Donk la, in por pomdetèr. Oui. Ah, i san bon déza, in ? Oui. Ouais, bann zépis. La, èske ou mèt lo pomdetèr, alor ? Lo pomdetèr, oui. Dakor, ou mèt ali tout. Dakor. Ou mèt ali. Ou mèt tout ansanm. Dakor, dakor. Ah, mi rapèl azot, bann zaboné, tout sak i rogard, in. Sé in por pomdetèr zordi. Lé kan mèm zoli, in. Ou san in bon ti koulèr, in. Oui, apré, é sirtou, lo soja apré. Dakor. Sirtou lodèr, lodèr lé touzour o top, touzour la mèm, in. Oui. É la, bann voizinaz a koté la osi, i doi santir sa la. Ah oui, i doi santir. Ah. Mèt in ti pé d'sèl, oui. In ti pé d'sèl. Bon, nou va razout d'sèl. Donk, nou rapèl tout sak i gard anou. Donk la, ou la fé koup lo por déza an karé. Oui. Apré, ou la fé bouyir. Ou la fé bouyir. Apré, ou la zèt dolo, ou la mèt ali konmsa dan lo marmit. Oui. É apré, la, ou la pran lo tin, lo tin, oui, zoignon, lay. Oui. Ou la mixé. Mixé, voilà. É apré, ou la koup out pomdetèr tout. Oui. Lavé. Lavé. É konmsa, sak i vé fé, i koné koman i fé, in. La, i mèt in ti pé de... In ti pé pou gingn la koulèr, in. Voilà. Voilà. Sé bien parti. Ouais. Ah, i san bon, i san bon, i san bon, mézami. Zot i gingn pa santi lodèr, mé mi vé dir azot ke lodèr lé la mèm. É lo marmit osi, i san bien, in. Ah oui, ah oui, ah oui, ah oui. Ah oui, lé top, in. Lé zoli, zoli, in. Lo pomdetèr i kraz pa, lé bon. Voilà, sé sa. Fo pa alé an piré osi, in. Ah oui. La pa di piré. Oh. Sé sa. On va rajouter de l'eau. On va rajouter de l'eau ? Oui. Dakor. Dakor. On rajout in pé dolo, trankil. É apré, kan sa va fini razouté la, ou la fini razout dolo, la ou kouv ali apré ? Oui, in ti pé, oui. Dakor. Sa pou gingn in pé d'sos, sa ? Oui. Dakor. É pou lé pomdetèr i kui. Dakor. Dolo lé bon, la ? Non, on mèt ankor in pé. Sé kan mèm ? Ah oui. Ok. Apré, i toush pi. Apré, i toush pi. Apré, fo pa lé pomdetèr i kraz. Dakor, dakor. Ah, bin, lé bon, in. Lé bon, bin, nou lès aou, nou vien rovoir aou dan in instan, alor. Lé bon. Pou la suit. Oui, lé bon. Lé bon. le kari la, koman i lé, lé fini ? La fini, la fini. Ah, mé bon, la lé zoli, hein ? Oui. Ah oui. Lé pomdetèr pa krazé, rien. Pa krazé, hein ? Ah, la sos lé zoli. Ouais. Donk la, le ti kari pork pomdetèr zordi. Voilà. Donk lé fini. Lé fini. Lé bien zoli, hein ? Ah oui. Voilà, lé, konm di ou mèm, le pomdetèr la pa krazé. Lé bien zoli, lé zoli, lé zoli, super. É donk, bin, an se fin d'émision, kosa ou néna pou di in ti pé ? Bin, mi pas le bonjour à tout le monde, tout sak i rokoné amoin, épi voilà, rès konèkté, hein, pour la suite, hein. Dakor. Bin, mi di aou mèrsi pou le pork pomdetèr zordi, an se débu 2024. Bin oui. Débu de la repriz osi, lémision. La repriz, oui. É mèrsi aou. Oui. É bin, mi èspèr revoir osi bientôt, alor. Oui, bientôt, oui. Dan lémision Manzé Kréol spésial Résho. Bin oui. Lé bon ? Oui. É bin, mèrsi ankor pou le zoli kari ke ou la fé. Mèrsi. Oui, pa de sousi. Lé bon ? Bin, nou retrouv alor. Nou retrouv. Bin, lé bon, moin, mi sa mont banna sa, moin la, parske lé tro zoli. Bin, lé bon. Lé bon ? Alé. Alé.